malua siosop gauli. Asadung sonde di takasi disugat ton jala digobak akadak danahi urut pangalahon ni siosop gauli tulina sida. Lesitu tumaro hana sida. Dongi disukun gurui mana sida. Ahama bahenota dohot siosop gaulon nuaeng alai dan ro alus nasida. Alani disukun gurui mana sida muse. Tui si male honokku pidongon. Tungi didoksi heni ma turau ma dilion gugui. Tua naing pakionmu nina gugui naing panganoku nina sieni. Molosongoni nina gugui dakulion pidongi tuho nasing ma bainota. Pikir hamu ma au taghurung hamu songot pidongon dipangido hamu neng malua do hami nina nasida mangalusi. Dungi nina gugui muse au taghurung amata jaladang tabesa mulak duhuta bea doga muna dohot roani inata mai mahon. Ai bea adong anak di pidongon na mai mahon hamu mulak na tuasarna hape lausoro dope da masak wa nasida olo imatutu nina nasida. Di baini ahama bainota di palua gugui ma pidongi nina anak sekolai asalas roani anakna. Dungi diukap gugui ma huguani. Dung diukap so masa tokim pidongi dungi habang mai lau tu hau na dilabung di poksikolani. Dungi didok gugui ma tusi sianai atong hupaboa manuaing di hamu toksa ni halak deba taringot tu bisok ni pidong siosop gaul pegi hamu ma.